Reform 29, se pou protez nou bann travayer. Nou pe met an plas enn Independent Disciplinary Board, sa pou amenn plis de lindepandans e sirtou kan nou pou koz lor bann zafer disipliner. Nou kone kouma sa pase lor bann board disipliner. Se lanplwayer ki pey le chairman. Nou pe met 302 Independent Disciplinary Board dan trwa rezion. Enn a Port-Louis, deziem a Plaines Wilhems e trwaziem dan Rose Belle. Se pou amenn plis de lindepandans, zistis, kan nou ekout bann sarz ki lanplwayer pe mete lor lanplwaye. Reform 30, sertifika moralite. Ou kone ki kalite linzistis ena avek sa zafer moralite la? Pa kapav kontigne dan enn pei koumsa. Boukou bann zenn pe gagn extra problem ar sa. Nou, Reform Party, seki nou pe fer, nou pe dir koumsa, parski kan enn zenn fer enn erer, enn ofans miner, 10 an zot pa pou gagn travay. Koumadir pe sanksionn zot de fwa? Nou pou arete ek sa sistem abizif la. Pou tou bann ofans miner, nou pou revwar lalwa sertifika moralite. E sirtou, tou bann zenn ki fer erer dan zot lavi, ki nou kapav donn zot sans travay e sirtou kapav ed zot pei demin. My, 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 my.